Ini adalah tata cara mappoto bata atau membuat simpul jagung. Nah, iya ni tabarina di tau leppo gina. Sekarang bersama kelompok ibu-ibu di Dusun Karangpuang. Aja, aja, apa kurang kali na aduh. Aduh, jatiang enak.